Situacion, wak, na aña 2009 tabata e prome lionfish cu yega Aruba. E ta un especie invasivo, eigenlijk e ta di Indo-Pacific. Y nan ta kere, tin varios teoria, pero nan ta kere cu e trade di aquarium fish a bin lionfish di Caribbean. E pisca mes no ta peligroso, pero e ta un peligro pa nos rif, pasobra e ta bay come tur e pisca chikito cu ta cuida rif. Dus hopi hende ta kere cu lionfish y pes leon ta mes ta e problema cu destrui e rif, pero e ta come e pisca chikito, y e pisca chikito cu ta cuida rif, cu come e algae di e rif, nan ta disparece pasobra e lionfish ta come tur cos. Y e problema ta cu e pisca chikito no ta reconoce lionfish di un peliger y no tin pisca grandi cu ta come lionfish. Y tin un par pisca cu ta purba come lionfish, pero e tin su spiña venenoso, so e no ta facil pa come lionfish. Eigenlijk na tur banda cu tin pisca chikito, bo ta haya lionfish. Awoki, ora m'a cuminsa tira lionfish na aña 2011 mas o menos, no tabatin asina hopi piscador cu ta tira lionfish. Y awor cu tin mas, dus na banda zuid, cu lama ta mas facil pa yega pa buceador. Bo no ta wak hopi lionfish, pero lionfish ta na tur banda di Aruba. Awor cu e solucion ta gewoon pa tira lionfish. Ami mes ta sobre ma como ami ta hende cu ta gusta naturalesa y m'a yega aña 97 na Aruba y m'a wak lama y m'a enamora lama, cuminsa dive, prome cu un snorkel, pero cuminsa dive y na aña 2010, mi ta kere, m'a wak mi prome lionfish y m'a siña di e cos ey y so e peliger di lionfish y na aña 2011 mi cuminsa tira lionfish. Dus pa awoki, pa cuida rif, e unico solucion ta pa tira cu un pole spear. E no ta un spear gun, hopi hende ta ja, pensa cu ta mescos cu un spear gun, no. Un pole spear ta gewoon un palo chikito cu un elastiek y pa yega na un lionfish, pasobra e lionfish no tin miedo di ningun bestia of hende, pasobra e tin su spiña, esey ta su proteccion. Y bo por tira e lionfish y pone den un tubo, nos tin un tubo special p'e. Y ja, esey ta e unico cos cu nos por haci awoki. Ami no post nada ainda, eh. E post op Facebook tabata un meneer di Aruba, dus di tabata meneer Geerman. Go. Pero si, e tabata na Daimari y exact el a tira un par di hopi lionfish hopi grandi, si. E cos awoki ta cu den un tempo cu Aruba a comprende cu nos mester kita e lionfish, e tabata den un tempo cu Aruba Reef Care a haci hopi trabou pa haci torneo, eat-off, nan ta invita restaurant pa traha algo dushi pa cu lionfish. Den e tempo ey tabatin un gentleman's agreement cu nos como lionfish hunters por cumpra pole spear. Pero y ami ta cumpra e pole spear pa tur e lionfish hunters cu ta traha pa Caribbean Lionfish Alliance. Esey ta nos fundacion, ta un grupo gewoon vrijwilligers cu ta tira lionfish. Pero te ainda, te september 2023, nan a kita tur mi spearnan na douane. Pasobra douane ta bisa cu nos no tin un ley aki pa importa onderwater jachtmiddelen, esey ta e palabra cu nan ta usa. Pero semper tabatin un gentleman's agreement pasobra nos ta cuida rif, no? Nos ta usa e pole spear pa kita lionfish. Pero te awoki, awor ta mei 24, mi spearman ainda ta na customs, dus nos no por usa e pole spear nan. E cos ta cu lionfish e ta come pisca bibo. Dus ja, in cu liña, e ta pasa si, want pasobra tin un piscador, e tata di Marcel Brisa, mustra mi un foto cu ta haya un lionfish basta grandi, pero e tabata porta un liña cu un haak cu ta blink un rato y e lionfish ta kere e ta un pisca, dus, pero no, uiteindelijk no, pero na Amerika nan ta hopi bezig cu cuminsa traha traps, no, pa haya lionfish, pasobra e problema no ta solamente e reef. Eigenlijk, si bo ta haya un baranca na 70 meter, si bo ta haya un, Un wreck, un boto na 100 meter, e tin pisca chikito, lionfish ta ey. Y den e profundidad nos no por dive. Comprende? Dus e proximo paso ta traps na profundidad, pero nos ta eens, eigenlijk full mundo ta eens cu nos no por kita lionfish mas. Pero controla, si. Pa mi ta mas heel importante cu gobierno tin cu comprende e aki e unico solucion ta pa kita lionfish cu pole spear. Y ami mes ta bezig cu traps, ta mi ta bezig cu inventa un trap pa cuminsa e proximo paso, no? Pero e aki nos solamente por tira lionfish cu pole spear. Ami ta haya no, mi no ta haya netjes cu eigenlijk nos como eigenlijk volunteers, no, pa cuida nos naturalesa di Aruba, cu ta eigenlijk imposibel pa nos haya e pole spear aki. Y pa mi, esey ta eigenlijk un problema aki.